Les génies de l'arc-en-ciel. L'orage est fini. À travers des lambeaux de nuages, on voit apparaître un merveilleux pont lumineux de 7 couleurs. C'est l'arc-en-ciel. 7 petites créatures ailées qui ne sont ni des oiseaux ni des papillons glissent en bas de ce pont. Qui sont-ils demande au vent une paquerette qui s'épanouit. Ce sont les génies de l'arc-en-ciel, répond le vent dans un souffle. Ils s'appellent rouge, orange, jaune, vert, azur, indigo et violet. Le premier à se poser sur l'herbe du pré est Rouge, le génie le plus gai. Il tient dans la main un petit seau rempli de peinture d'une belle couleur rouge vif et un petit pinceau tout neuf. Me voici chez vous, mes beaux pavots, je vous peindrai un à un avec cette couleur de feu. Fraisier parfumé, pourquoi vous cachez-vous ? Je veux vous habiller de rouge. Regardez, cerises, ne vous cachez pas, je veux faire des bouquets de cerises dans les branches. Un coup de pinceau par-ci, un coup de pinceau par-là, vous êtes si nombreuses. Orange ne veut peindre qu'en orange. Avec l'agilité d'un grillon, il saute de branche en branche et émaille les beaux fruits ronds de sa couleur préférée. Quand il a fini son travail au verger, il s'envole vers le potager. Et sais-tu ce qu'il fait ? Il arrache tout doucement toutes les carottes et les colorie avec un grand soin. Puis il les aligne sur la terre remuée et les contemple avec satisfaction. Comme elles sont belles, comme elles sont brillantes ! N'est-ce pas regrettable de devoir les enterrer ? Mais Orange sait bien que les animaux de la forêt et du pré les dévoreraient s'ils les voyaient. Avec un soupir, il s'apprête donc à les cacher profondément dans la terre. Jaune asperge le pré de minuscules gouttelettes, et comme par enchantement, les primes verts et les renoncules sortent de l'herbe. « Viens chez nous !» crient les citrons. « Viens aussi chez nous !» supplient en chœur les prunes et les nèfles. « Oh là, un peu de patience, je vous prie !» grommelle le petit génie, et d'un saut, il rejoint les nèfles les plus proches. À force de travail, il n'a presque plus de peinture. « Nous voulons ressembler au soleil !» murmurent 2 tournesols dans un coin du jardin. Et Jaune offre volontiers les dernières gouttes de peinture pour que les tournesols aient des pétales jaunes et resplendissants comme les rayons du soleil. Vert est un travailleur infatigable. Regarde-le peindre les brins d'herbe du pré. Il n'en oublie pas un seul, et ils sont aussi nombreux que les étoiles dans le ciel ou les grains de sable sur les rivages de la mer. Oh, toutes les tiges des fleurs et tous les brins d'herbe sont déjà peints, mais le travail du petit génie n'est pas encore achevé. Il lui faut encore s'occuper des feuilles, des arbres, qui sont si nombreuses, et les olives, et les écorces des noix, et les enveloppes des châtaignes. Vert ne se décourage pas. Il empoigne son pinceau et au travail. Azur parle peu, il aime le silence et la solitude. Il vit presque toujours dans le ciel où il se charge d'effacer les nuages en été sur la mer, où chaque vague peut être effleurée par son pinceau. Ses longs cheveux ont l'odeur iodée de la mer. Il est l'heure de rincer son pinceau gorgé de peinture dans l'étang, qui devient tout à coup bleu comme le ciel serein. Des gouttes d'eau colorées ont taché ici et là le pré, et les rives du ruisseau, parsemées de fleurs. Ce sont des bleuets, et on ne pourra pas dire qu'il les aura oubliés. Indigo ressemble beaucoup à son frère Azur. Il colore le ciel quand le soleil décline, car la lumière trop vive le dérange. Avec de larges coups de pinceau, il superpose à l'azur un voile de couleur incertaine entre le bleu et le violet. « Où vas-tu avec tant de hâte ?» lui demande un papillon blanc. « Je vais au couvent voisin, on m'a dit que les lilas commençaient à fleurir là-bas. Et les lilas me plaisent tellement. N'aurais-tu pas une goutte de couleur pour mes ailes ?» Et le génie lui donne tout de suite satisfaction. En 2 coups de pinceau, il rénove son vêtement. Violet regarde avec mélancolie son petit seau rempli de peinture. Puis il regarde le pré, le ciel, le verger et le potager. Partout, ses frères l'ont précédé. Il ne reste plus un seul endroit où il pourrait passer son pinceau. Vraiment ? Il entend de petites voix qui, sortant de l'herbe, murmurent « Baisse-toi, Violet, nous sommes les premières violettes, nous n'attendions plus que toi. » Et Jaune l'appelle depuis le verger. « Je suis en train de peindre les prunes, veux-tu m'aider ?» demande-t-il. Il y a du travail pour tout le monde dans le pré, même pour Violet qui, rassuré, entonne alors une chanson joyeuse. Le pont de lumière a disparu, et les génies, ils se sont envolés on ne sait où, mais leurs couleurs sont restées pour embellir le monde.